Tibrasa amsa ke sal burum no nangjangai te jeng pher iyali otoma buram kasih pheyo oboti kheno srang salo sal kolokmaro moi bazar bari amsa ni lokoro imania gei tini agulini simi khwai phaibani lahar kotoro lekha amsa ni pororo gaine silma pheyo makhanyai karan ne bagi ব্যবস্থা makhanyai engkai jodi no nong no tabuk phano tini ব্যবস্থা tini bisingo khairi me engkai norok sik jote kasui tongnai जों hopung horai phan tongnai जों lama phan tui thang to tobo जों kasunai जों kebno lairia जों mai ma se thuiton जों chapung hopung tong tongnai tobo जों raya karmaya nong aro kuaro khurei khaire kun ব্যবস্থা ro krinya kun ব্যবস্থা gre hakaklai thamsi ha kaklai thangona abon bagai norok supply besim no nang tongma tabo supply phaya haklai sibila tui ni bagai nong tui tamon property problem जों tongnai tui krei ma tukuya ma nengya onek kosong tha tani bagai da besek ler besek balok kanok tui maya tui maya porai der maseng tongkha tui maya mangsi engai जों ma tukuya ma khia every osubida ranglai tongkha o tui ni bagai जों tini omo ma kasu ta karen bo je sapta bai tonglia karen 산다 더라와 기사 파이탕는 따이 허풍 가는 집 파이야 증땅 파이sol이나 증 바하 똥나이 보라 아 norok mo bo jagao kasolai tongai tabo 증 따보 어라 바이잔 sabdunan buskan ba 증 가수 acha norok bai keo phai de malai phaya 게바 말레 파이야 norok ki office ogot পদ্মবিল লগত পদ্মমত পদ্মবিল অফিস থাকে দে সাইকা পদবিলা পিছ 100 বার কল খাইজা 증 파이야 তুই ফাইয়া 파이야